Acha, sister, apni laga bhabna to kobi. Ikun tension na kuri kena sob kobi. Aji to moi paribo koile solve kuri dibo, aro na paribo koile bia na pabi. Hoile apni laga bhabna to sob koi sabi, moi bi khunibo. Etu dunia te na mota manu para morom kurile bishi bhal ase. Apni para koa bi hosa ase, hoile bi mota laga bhabna aro mota laga decision sob pa enika bi nohoi de. Mota khan para ki, mota khan kun maiki ke bhal lage, maiki sob para to accept na kore de. Maiki manu para morom kura tu eku kami nai. Maiki manu para morom kurile to chari na hi jai jai. Maiki khan ke bishi morom kuri ase aro morom kure. Aro kunuba sundor maiki thakile nakobi, sundor maiki dikhile na accept nakore. Etu para iman to tension nakoribi apni bi. Mota manu sob para bi maiki khan ke bhal lage. Hoile bi maiki sob para to accept nakore de. Etu para apni khan bi iman to mon dukh nakoribi. Maiki khan bi, mota khan bi sob maiki ke bhal lage. Hoile bi sob maiki para accept nakore. Etu para kitiaba to mon chulai de aro mon bikhai de. Moi khan maiki khan para kiman chari bole kotha kurile bi tai khan nachari de, hoile bi maiki khan para morom kuri na kotha kuri thakishe koile to moi khan maiki khan ke to eni chari de, moi khan maiki khan para to tai khan ke nachari dibi na, bishi morom kure, enika ki ki enika kobole napare. Etu karne na mota manu para morom kurai bishi bhal ase. Iman to tension nakoribi. Apni khan kinika ase, etu nishina ase, mota khan bi. Thik ase, mota khan para morom kurile sob pai thake, aro chari bole napare hoile bi, olta maiki khan para morom kura tu na, olta maiki khan para morom kura tu na, chari bole tu napare de.